soi tura ngen na request yan lo siam thina a then chu kan soi to a then hi ka lo the hil ve thin poka yan te hi milo remind le thin ula a thange tun tum hi ngen na pakhat a oma he hi phuin nam chungchang a that na te le tangka ya te soi don ani phuin nam hi scientific name chu Clerodendron colebrucianum anti a family hi Verbenaceae family ani eng phui nam hi ke mani mai pon la mi north east pumpi hian kan mang de vek amoti mai tur hi ni asama khwanin nefafu anti Nagaland a chonin arun anti thunga phui nam mizo ten kan hriat dan la ber pakhat chu ui sa thla ka thazia le tuizia e ani ome athil pai tle ma zo ten soila phui nam hian sodium potassium calcium manganese chromium zinc iron copper tiang te he pa ya ka tiang athil pai tang te khanin a that dan tu te po kan the thei ve hal ome tin ba ka hian phui nam hian steroids te pa pai boka steroids ti hian in mi natural atma kan mu steroids chi oma emi dam doya ta kan man bet chu corticosteroids hi ni hi taksana le vung emi asthma ate le vun thak vual ril puilong anga te po steroids se kan mangna se em ni masala tiang adam doya kan steroids se chuanin side effects anga chure tung chang hi video ka siam to boka ma se mi plan thlai atanga steroids kan mu I chuanin khatiang side effects ang te kha ane velwa khatiang steroids thatna kha phuinam hi ana pai ti na ni e ba ka hianin phenolics te terpenoids te flavonoids tannin glycosides te pa ya in colebroside a colebrin b le cholesterol te poka pai boka phuinam hi malai tangin damdoi anga man lo ni to thina in aman na pakhat chu hemi thona dot natna thoha omna te hianin phunam mi malai tangin lo mang to thin phuinam thatna dang tian hemi phuinam na om hemi flavonoid chenin hemi taksana le vung thlen thei hemi COX1 le COX2 enzyme an ti mai hemi insiam tur hi avenga in phuinam na tho poimo tak pakhat chu hemi inflammation kan ti hi hemi ti je om thei ni inflammation kan ti chuanin taksana le vung hi ni hi video danga poka soi to kan taksa khoila ya po hian na le vung the om theya hemi kan taksa kan ru chuk to lo vung te kan oma na te tiang kan khua sik te heng te kan taksa inflammation na om wang hi ani tang pui thin ani tin phuinam hi hemi vun pa nan hoi tan ta pon lo mang thina hemi nat na hrik ti lum thena ta po hi ne ya so hemi ni chen ka soyang khan taksana le vung te po ka ti ji oma in hemi pa na in siam tur te po hi te chak thea hriat ani om zia chu hemi taksa khoili mo tiang te lo om khan in nai kha in siam zung zung at khan adam ma dom tin la ni om ta kani chuan vun na rang in kol nan te pon an nama an mang thina hemi phuinam zung ti som te po hi pem le tiang pa na te po hianin an noi thin ani chuan phuinam na rot som tui hi ni khata ml sari yang vel in thin hianin hemi taksa ti holla them thum te po hi ati je om theya chuan phuinam zung hemi azung rot som le castor oil chopol hi hemi ru chuk to na ru se anga te po hian an noi thina hian anna chokin ati je om theya in phuinam na tui sor le hemi purun war ti som hemi atui hemi chopol hi tisen sa in kol na thatak mai ni hemi ados ta ke so hriat hi har he boy thak na ni ve taksama mo dana zirta po hi chu ani ve thei ani in hemi aro som khelo po hemi phuinam chum tui ha an hop mai ta po kha hemi tisen sang ta ne tha ani chuan phuinam tui sor hianin hemi thisana cholesterol chechi LDL cholesterol latin hiam theya in he ba ka
tisana cholesterol thachi HDL te kha ti sang thi boka kan khria tangin cholesterol hi achechi le thachi hi oma achechi tamka thalawa chuanin HDL cholesterol athachi omkha kan taksatan hian atha tilani chu he te ni wang hianin hemi lung selna tan te hianin phuinam hi atha a in zun ati tam theya tin kalte din zun kong te po kha ati fai theya tin he ba ka hianin thin lian tan te po ya tha a thin lian dam doi tan te po nan mang thina in phuinam hi hian zun thum om theina te po ti tlem theya tin zun thum te po ati je om theya hetiang ani wang hian zun thum dam doi tan a phuinam ringot pan ka chu fu lawanga tan chu blood sugar kha ati hiam nge yan pi te kha shera poimo a tan chu blood sugar kha aniam chuan silo chuanin kha la om the ani chu wangin phuinam kan e te ni pon kan e mo tin zun thum nei ta hnim phim chuanin dam doi pa ngai po e po ni la emi akhat to ka blood sugar level kan check reng hi poimo ti ka ria ta tha a chu tiang bokin ti sen sang po kan nei ni chuan dam doi engang po e mai la akhat to ka bp check reng kha poimo a hi riat deng a poimo khop mai tin phuinam that na te hi uluk tak la zir chian ngai te po ani a ya mithiam te an muran chonin emi antioxidants hi apai thale maya antioxidants chu emi kan taksa chia te siam thate ani a tin na ben won frang laka antioxidants hian min veng theya khang kha phunam hian apai te ani chu in antimicrobial ti hianin ni chana pa na te po tha kan ti to kha omje chu phuinam hianin emi tui sorte mo azunge mo khanin natna hik ti hlum thena khan ni tinani chu tin kan then om state ata pona lo mang na sakhop maya emi ru chuk tu na ata po hian emi kha si ta po hian lo mang thin boka kha si ho khwanin tin til pakhat atui hang an ho mei ba ka hian emi kan chum hianin atak ti mayang an na hi dietary fiber apai tama hei hianin relative sel theya yang ti khatian te khan zun thlum tan te pon kha athana pakhat ka chu ani ve pokani tin Manipur ate Nagaland ate Arunachal Pradesh ate po hianin phuinam mi lo mangna sakhop maya min hemi mezauti ang bokin vundana thang ate pumna tan te kothalawa tan te le vundana thang tan te pon phuinam mi lo mang thin ani gili thingnai channel lo thlir tu te nena lom thu ka hril cheu a nakina kan mamo kan nit nuna kan mamo hrisel na ta na kan mamo nge nat na chung chang te kan hriat tur poimo te ronda zel katumani